Non, mais quand j'étais gamin avec mon père, j'allais voir des courses de voitures. J'adorais ça. Et bon, on allait aux Essarts à Rouen. Pour ceux qui connaissent, il y avait une course de voitures. Et quand j'étais gamin, comme tous les enfants, je faisais. Et en voyant les voitures passer qui faisaient un gros bruit, je ne sais pas pourquoi, mais tout seul, j'ai fait. Et j'ai commencé à faire la voiture comme ça. Voilà. Voilà, mon fils, il fait plein de trucs. Voilà, je fais le bruitage de la batterie. Je fais. Voilà. Non, mais je comprends que c'est un vrai talent. Non, mais je m'ennuierais pas en mer avec Ah, lui. mais non. Hein, une petite traversée à la rame pendant 5 mois. Ah bah, je suis avec vous, moi. Mais tu vois, ça m'occuperait un peu parce que Ah des fois, bah. je me sens un peu seule. Le soir, je suis là. Et dans les 41 rugissants, ça donnerait quoi? Ah voilà.